1993-98 сылларга Саха сирин суруйааччыларын союһун салайбыт саха народнай поэта, уус-уран тылбаас маастара, суруналыыс Россия Федерациятын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Платон Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Савва Иванович Тарасов төрөөбүтэ 90 сылынан киин куоракка киэҥ тэрээһиннэр ыытылыннылар. Литературнай музейга бу кэрэ бу орто дойдуга өрөспүүбүлүкэтээҕи уран ааҕыы күрэһэ ыытылынна. Солоҕон нэһилиэгэ тэрийбит уоланнар ааҕыыларыгар Сахабыт сирин араас муннуктарыттан барыта биэһинчэ хоһоон ааҕааччы кытынна. Савва Иванович Тарасов суруйбут гимн ыллаатахпына, төрөөбүт дойдубун өссө күүскэ таптыыбын. Биһи оскуолабытыгар Хас күнээйи бу гимн ыллыыбыт. Оччоҕо миэхэ ситиһии игин аҕалар. Мин саха тыллаахка хоһооммор холбоһон, хоһугар киириэҕим, хом санаа холмутун, хорсуннук холдьохсун, манньыйа ириэҕим. Мин саха тыллаахка ырыабар кыттыһан, ыалдьыттыы кэлиэҕим. Кыра да үөрүүтүн, кынатын тыатар, тыллары этиэҕим. Хас биирдии киһи бэйэтин тылын билиэхтээх. Ыраах дойдуттан киһилэр эмиэ бэйэлэрин тылларын билиэхтээхтэр. Биһиги эмиэ, биһиги эмиэ билиэхтээхпит. Ханна эрэ кэллэххэ эмиэ иһин биир бэйэбит тылбытынан саҥарабыт. Үтүө киһи барахсан Савва Иванович Тарасов. Ити киһини үчүгэй гынар куһаҥы үөрэппэтиҥ ити убалсыбыллаах айыҥкынныҥкы. Мин ими уолаттахына тохпун баарым. Үчүгэй киһи ити куһаҕан иним буолла. Хоһоон ааҕарбын олус сөбүлүүбүн ити Савва Иванович Тарасов кэннэрэ оһуоба мин дууһабар киирэллэр. Холобура, ити айылгы туһунан сөбүлээн ааҕааччым уонна кыратык наизусть үөрэтээччим. Ото бүгүн күрэхтэһиигэ, уоланар күрэхтэһиигэ мин эмиэ же айылҕа туһунан талбытым хоһоону. Ати били киһи эрдэ сарсыарда күнү кытта турбутун туһунан. Күннүүн тэҥҥэ уһугуннум, тэҥҥэ турдум күнү кытта. Сардаҥалаах сииккэ сууннум, сибэккигэ, окко кыттан. Этим-сииним чэбдигирдин, элбэх сылы санныбыттан. Эмискэччиһэн кээстим, эрчимирдим санаабыттан. Кэтэхпэр мин истэбин кимнээх эрэ тыыналларын көхсүбүнэн билэбин сылаанньыйбыт харахтарын. Бүгүн бу лирика чараҥар диэн хоһоону аҕытараабыт хоһоонун аахтым, ону кытынным. Оттон туохха арый литература поэзия өттүнэн арыллар хоһооно дьиэммин сөбүлээммин бэйэм сөбүлээммин онтон эдэр көлүөнэҕэ холобур курдук буоларга ананан кэлэн кыттан кытынным бүгүн. Оттон Сааба Ивановиһы оҕодон дьэ көрөр этим кини мытаахха үгүстүк илдьэр этэ. Эдьиийигэр Анисия Ивановна диэн биһиэхэ учууталлаабыта. Онно куруутун кэлэр барар этэ. Биһиги көрдөхпүнэ боростуой киһи эрэккэй кэпсэтинньэҥ киһи кэлэн барар этэ. Ордук тыыннаах диэн үчүгэй даҕаны хоһоону аахтылар уонна үтүө киһи барахсан наһаа хатыламмата хоһоонноро араас оскуолалар атын-атын хоһоону таланнар мин холобура туохха олордум бөлөхтөр экспертэригэр уонна улахан дьоҥҥо онно наһаа улаханнык хатыламматылар онтон ураты урут хаһан даҕаны итинниги нүөмэри көрбөтөх буоламмын ордук ураты дии санаатым бу үрдүкү музыка оскуолатын оҕотун оҕолорун бөлөҕүн кинилэр салайааччылара даҕаны түөрт салайааччылаахтар оҕолоро үһүс уонна бэһис кылаастар ону кинилэр музыкаҕа оонньууллар ыллыыллар быыһыгар ол иһин кинилэр туруорбут композициялара уратытык көһүннэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи уран ааҕыы күрэһин кылаан кыайыылааҕынан Горнай улууһун Маҕаны орто оскуолатын үөрэнээччитэ Ньургун Антонов буолан 10 тыһыынча харчыннан наҕараадаланна. Биһиги биир дойдулаахпыт хоһоонун доргуччу аахпыттарыттан сүрдээҕин диэн киэн тутуннубут. Ону кытта бу уоланнар ааҕыыларыгар биһиэхэ спонсордаабыт кини аймахтарыгар уонна тэрилтэлэргэ махтанабыт. Бу биһиги күрэспит үрдүк таһымнаахтык ааспытыгар кинилэр көмөлөспүттэригэр. Салгыы дьоро күҥҥэ норуот поэтын аймахтара, биир дойдулаахтарын Горнай улууһун уонна Солоҕон нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэннэрэ, Олоҥхо ассоциациятын бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Ахтыы киэһэтин норуот поэта Наталья Харлампьева иилээн-саҕалаан ыытта. Үөлээннээхтэрин туһунан норуот суруйааччылара Николай Лугинов, Андрей Кривошапкин, Василий Егоров Тумарча, Сэмэн Попов Тумат истиҥ тылларынан аҕыннылар. Филология наукатын кандидата Матрена Попова Сава Тарасов поэзиятын ырытан сүрүн дакылаат оҥордо. Хайа даҕаны киһи үрдүк чиэскэ хайҕалга тиксиитэ өбүгэлэриттэн тутулуктаах дии саныыбын. Өбүгэлэрэ Саабай Иванович бу элбэхтик, наһаа элбэхтик суруллубатар даҕаны бэйэтин ахтыытыгар сорох билэр дьоннор суруйууларыгар наһаа үчүгэйдик кинилэр тустарынан суруллар. Ону хомойуох иһин кэнники бириэмэҕэ биһиги ыччаттарбыт даҕаны, бэл улахан да дьоннор, бэл учууталлар даҕаны кинигэни аахпат буолан хааллылар. Онон ити Сааба Иванович халыҥ кинигэтин оттон харахатыгар көрүн диэн этэбин. Дьиҥэ ахтыылар, ыстатыйалар уонна туохтар бэлиэтээһиннэр диэн кинигэтэ халыҥ да халыҥ кинигэ баар. Ол кинигэтин түмүгэр кини саараан оннук суруйбута баар. Бу кинигэбин ааҕааччы көстүө дуо диэн. Ону биллэн турар итинник кинигэлэри анал үөрэхтээх дьоннор, учуонайдар, суруйааччылар хасыһын ааҕаллар. Оттон боростуой дьоннор буоллаҕына бу манна тугу суруйбута буолуой диэн кыһан өйдөөбөккө хаалаллар. Ону аахталлар кинини ити хас биирдии кини суруйуута киһини сиэтэн баран бара турар дьикти абылаҥнаах, ол абылаҥа норуоттан сибээстээх. Кини өбүгэлэрэ хайдах эрэ киниэхэ сипсийэн биэрэллэр курдук аныыбын үчүгэй санааны. Ол иһин хас биирдии киһи Саабаны сахаһаарына диэн мээнэҕэ ааттаан суруйан хаалларбатахтар дии саныыбын. Быйылгы сылтан Горнай улууһун дьаһалтата улуу биир дойдулаахпыт үлэлээбит Чолбон сурунаалыгар Сава Тарасов аатынан уус-уран тылбааска анал бириэмийэни олохтуурун биллэрдэ. Чопчулуур буоллахха, бу бириэмийэни быйыл сурунаалга бэчээттэммит бастыҥ тылбаас ааптара тутуоҕа. Бутун биһиги Чолбон журнал редакцията үөрэ астына иһиттибит. Оннуттан бу киэҥ далааһыннаах бырайыак кини аатын үйэтитэрин сэргэ бу айар дьонуҥа көмө тирэх буолар эмиэ үтүө өрүттээх, онон икки куобаҕы тэҥҥэ өлөрөр сүрдээх үчүгэй дьаһаныы буолла диэн үөрэбит, астынабыт. Оннуттан маннык тэрээһиннэр, маннык бырайыактар өссө хаҥыы, кэҥии турдаллар. Оннуттан биһиги бу Сава Тарасов курдук дьоһун дьоммут ааттарыгар бигэ тирэх буоллунар диэн саныыр. Саха Республикатын өрөгөй ырыатын ааптардарыттан биирдэстэрэ, Сава Тарасов айымньыларын үйэтитии бастыҥ холобура. Бу төрөөбүт дойдутун дьоно кини аатын өрүү үрдүктүк туталлара, ытыктыыллара буолар. Улууспут дьаһалтатыгар өрөгөй ырыатын планерканы тон өрөгөй ырыатынан саҕалыыр буолбуппут. Оттон манна диэн буоллахха Сава Иванович Тарасов өрөгөй ырыатын автора буолар. Бу дьыл сэтинньи ыйыгар биһиги бу сылбытын түмүктүүр тэрээһини Саха театрыгар былаанныыбыт. Билигин буолла спектакль туруорутугар эмиэ үлэлэһиэхтээхпит Солоҕон нэһилиэгин кытта. Биһиги тон Сава Тарасовпыт бары билэргит курдук оттон Уильям Шекспир спектакльларын хаста даҕаны кинематографта туруорбуттара. Гамлет, Король Лир, онон буоллаҕына бу спектакльлартан биирдэстэрин бу Солоҕон нэһилиэгин олохтоохторо туруоруохтаахтар күһүҥҥүгэ. Оннуттан хаамай улахан сыалбыт сорукпут диэн биһиги Сава Иванович Тарасов аатын сүгэр оскуоланы тон тутуутун былааҥҥа киллэрэммит бу 2030 сылга дылы бу оскуолаттан тутуллуохтаах диэн былаанныыбыт. Аны 10 сылынан тон Савва Иванович Тарасов сүүс сааһын бэлиэтиир. Онон бу биһиги солоҕуммут нэһилиэгин олохтоохторо, оҕолоро бу сүүс сааһын үрдээх үчүгэй баараҕай тутуулаах, сырдык, ыраас оскуолаҕа көрсүөхтэрэ диэммит оттон былааннааммыт оттон бу былааммыт олоххо киирэригэр үлэлии хамсыы сылдьабыт. Савва Тарасов Шекспиры уонна Еврипиды сахалыы саҥардан, Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академиялыы театрын үрдүкү кэрдиискэ тахсарыгар олук уурсубута. Ол кэрэһитэ саха народнай артыыһа Зоя Багынанова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Попова, Иван Кузьмин уонна Щепкин аатынан театр училищетын быйыл бүтэрэн кэлбит эдэркээн артыыстар Еврипид Медея пьесатыттан быһа тардыыны толордулар. Саабай Ивановы кытта син айар үлэһиттэр быһыытынан алтыһар этибит. Кэргэним Федот Федорович Потапов табаарыһа этэ. Биирдэ мин уруккута театр хэттаттан эттэн артан даа үлэлиир этэ. Ону уһун спектакльтан хойут кэлбиппэр буоллаҕына Федот Федотович наһаа үөрбүт этэ. Хаабай Иванович тылбааһы биэрдэ Медея киэнин, уонна олох уу сахалыы тылбаастаабыт диэн үөрбүт аҕай этэ. Уопсайынан Федот Федорович Сааба Ивановска наһаа итэҕэйэр этэ, кини тылыгар-өһүгэр ол иһин ханнык даҕаны холобур Гамлет да буоллун, Макбет да буоллун, Еврипид, Медеята да буоллун, биир да тылы уларыппакка автор тылын алдьархай ытыктаан оннук туруорар этэ. Онон чэ, оттон ити Шекспир диэн кинигэ тахсыбыта, онно буоллаҕына хомуйуох иһин бу Еврипид диэн киирбэтэх этэ, Медеята. Оны сурунаалга эрэ сылдьар ил сурунаалга. Өскөтүн Хаабай Иванович туһунан дуу кини кинигэ тахсара буоллун өскөтүн эһиги Горнай улууһа дьаһайан сайлабыттаххына ол кинигэҕэ бу үтүөкэннээх тылбааһы Медея киллэрэрэ буоллар диэн көрдөһүүлээхпин. Саха саарына Сава Тарасов күүрээннээхтик үлэлээн-хамнаан ааспыт сырдык олоҕун үйэтитэр, үүнэр көлүөнэҕэ сырдатар, тириэрдэр үлэлэр үтүө түмүктэрдээх буолуоҕар бүк эрэл баар.